Deg iseggasen iɛeddan, yella yiwen umussnaw n walun yexdem asarag di temdint n Washington DC, taɣiwant tamarikanit. Ibder-d asalli-agi ushil mi d-ittmeslay ɣef ufeṣṣel n tkapsult n walun i iɛeǧben aṭas n imusnawen di lweqt-nni. Yenna-k ma teẓram d akken nekni s imdanen merra nettidir ɣef yiwet n tkapsult n walun. Tetteddu s tizzerzert n 67,000 imilen di ssaɛa ɣef yiṭij. Ɛerḍet ad d-txaylem ay imsefliden ɛzizen, uṭṭun-agi ameqqran. Amaḍal yettferfir deg yilem ɣef yiṭij s tizzerzert akter n 110,000 kilumitr di ssaɛa. 67,000 imilen neɣ 110,000 les kilomètres di ssaɛa. L'avion akk i izerben i yettɛeddayen ɣef ugaraw ur tettɛedday ara tizzerzert-is ɣef 1000 les kilomètres di ssaɛa. Amaḍal d wayen akk yellan deg-s s idurar, s lebḥur d igarrawen, yettferfir ɣef yiṭij s tizzerzert akter n 110,000 les kilomètres di ssaɛa. Amusnaw-agi n walun yenna-d yiwen usumar ifazen. Yenna-k lukan lexliqa-agi mebla axellaq, tili aql-aɣ deg ugur meqqren. Axaṭer ayagi lmeɛna-is d akken takapsult-agi tettferfar s tizzerzert-agi taderwict yerna ulac win ara iḥekmen deg-s. Xayel-d kan aql-ik di l'avion yerna apiluṭ-nni yemmut. Xayel-d kan amek nettidir di ddunit-agi yettferfiren s tizzerzert-agi taderwict, 6000 n yiseggasen ma ciṭaḥ nettat la teddawar s tizzerzert-agi, yerna nobody in control, ulac win ara iḥekmen deg-s. A tawaɣit, ad nemmet si tugdi. Meɛna si tama nniḍen yenna-d umusnaw-agi, ma yella uxellaq i iḥekmen deg-s, ihi yella wugur lqayen kter. Ugur-agi lqayen d akken ilaq fell-aneɣ ad nettwaḥaseb. Ur nezmir ara ad nidir di lqaɛa-agi-ines, ad nidir deg wayen d-ixleq, ad nidir di txelqit netta i iḥekmen fell-as yerna iḥerz-itt, yerna ur nettili ara d imasayen i wakken ad d-nefk leḥsab ɣef tudert-nneɣ. Teẓriḍ ay amseflid-nneɣ ameɛzuz d akken d tagi i d ssebba tamezwarut n terteflest, axaṭer imdanen ttagin ad ttuḥasben ɣef tudert-nsen. Ẓran d akken tilin n uxellaq tḥettem tilin n lḥisab. Lameɛna imi ur bɣin ara ad qablen axellaq yerna ur ttqabalen ara lḥisab, qqaren-d ulac axellaq. Meɛna xemmem deg ufacul-agi nniḍen, d akken nettidir di ddunit-agi yettferfiren s tizzerzert-agi n 67 imilen di ssaɛa, yerna ulac win i yetḥekmen deg-s. Yeɛni mačči d afacul yessewhamen ur nettwaqbal ara, yerna tugi-t tmeẓla.